Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassaaq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Yes, aluukkut. Isiginnaartut, isiginnaarluaritsi, tassa toqqaannartumik massakkut tallimanngornikkut aasiit aallakaatitseqqippugut. Inuit kajumissutsimini suliallit maani pingaartilluinnarparput nersualaassallugit. Taamaammat unnummut arnaq kajumissutsimini suliaqassalluni nuannarinnittorujussuaq, ukiorpassuarni peqatigiiffilerisartoq. Taavalu peqqinnissamut pingaartitsisoq arnaq Rebekka Olsvig nersualaarusullugu maanga aggersarparput. Ullumikkut Rebekka nalukkiarpoq. Taavalu nalukkiarnerani uagut tupaallatsikkiartorparput. Taava taanna pissanganartuaannaavissoq tupaallatsitsineq takulaariartigu. Naluttarfiup silataaniippugut, tassa Erniinnannguaq Rebekka kammalaatinilu Elisibeth maanga aggissapput nalukkiarlutik. Naluvippaa maaniittugut qamani appisimaarfigissavarput, assorsuaq pissangavunga, erinarsorusukkaluarpunga kisianni iggiarlunnermut, taava paasinarsissooq. Takuliuk? Ii. Tassa biilini aajunngikkaluarpoq eqqammivoq. Aari. Yes, qaantoqigami. Nalunngilitigut suminngaanneernersugut. Ja, TV-minngaanniit nuannersorujummik takusarpassi. Tassa kinamitaminngaanneerpugut, suliaqarluarpallaaqigavit kajumissutsimik suliaqarlutit peqatigiiffilerinerni maligassiuisuulluaravit, unnummut TV-mut qaaqqorusuppatsigit. Taanna taava eqqissisimartaarpunga ingerlarlunga figeqqaarlunga. Ilumut sinerujussuarniarit, taava imatut paasissuara, aggissuit. Ii, aggertinnagu, qujanaq. Tikilluaqqusiuk Rebekka Olsvig. Okay. Aa, taali. Tupinnaqaaq. Tupinnaqaaq. Qasuersaarluarpit? Ai, taanna, tassa aamma ulloqeqqanut nuannarisugakku qasuersaalaarlunga. Tassa tusaamavara siestartartutit. Ilumut, tassa inuusuttuullunga taanna torpara. Suu. Aappi, taanna isikkoripputit. Qujanaq. Rebekka. Tassa oqareernittut qaaqqunikuugatsigu kajumissutsernik suliaqarneq ingammik meeqqanut ukiorpassuarni ingerlakkakku. Aamma nunatsinni siullersaallutit arnani naatsorsuuserisutut naammassinikuuvutit. Peqatigiiffilerisarputit aamma timitarnillu peqqissuunissaanut pingaartitsisuullutit taamaammat maligassiuisuuvutit. Tamannalu pillugu nersualaarusuppatsigit. Ila qujanaq. Qujanaq. Oqaatsit kusanaq. Ilulissat eqqaani appani 1945-mi inunngorputit. Ila, suu. 1949-milu Ilulissanut nuunnikuuvusi. Ja, suu. Ja. Ataatat piniartuulluni, uumallulluni meerannguusutit ajunaarnikuuvoq. Suu. Uummamminik unittoorluni, ila. Unittoorluni, suu. Suu. Qajartorluni, suu. Qajartorluni, aa. Taava assiutigaatsigit anaanallu qatanngutitillu. Suu. Nuannersorujussuuvoq takulaassuarput. Suu. Ilulissaniippusi uani, ila? Suu, tassa appaninngaanniit nuukkatta taamanikkut ataatarput oqarsimagami imaattoq. Meeqqanik piniartuussanngitsut appaninngaanniit nuuttariaqartugut Ilulissanut. Taava nuuppugut illorput allaat ilanngullugu tamaat. Nassarlugu. Suu, nassarlugu. Illuliorput taava taamanikkut. Aa. Suu. Arlaleriarlunga tusaanikuugakkit taanna illit nukittussuseq pigisat anaanarninngaanniit pigigit. Taanna qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Ila anaanarput, ataataga uanga tallimaannerni ukioqarlunga ataataarunnikuugama, imatorsuaq eqqaamannginnakku. Kisianni anaanaqarpugut asannittoq aamma imaattoq uagutsinnut paarinnilluartoq. Imatut asanninnermillu aamma takutiffigaluta, aamma kisianni aamma piguffigaluta taamatut. Tassa taamaattumik taassuma nukittussusissannik tunisimavaanga aammalu ilaqutaqarpugut, aanaqarpugut, akkaaqarpugut, angaaqarpugut. Tassa aamma tamakkua tamaasa eqqarsaatigivakka ullumikkut qanoq uani tunisimatigisut. Nuannersumik inuunissannik. Aa. Suu. Taamaannassooq. Suu. Imaattoq. Aqqalussat qanittuararsuat, Aqqalu Olsvig, Niels Olsvig. Suu. Taassuma inuulluaqqulaarusuppaatit. Itahi. Ja, taanna takulaassuarput. Aqqalumik ateqarpunga, Aqqalu Olsvig, Rebekka qatanngutigigaara. Appani inunngornikuuvunga 47-mi, massakkut 75-inik ukioqarpunga. Aqqalu. Taava Piloqqarmi meeraavugut. Nuannersorsuarmik meeraavugut. Rebekkalu aamma ataqatigiittorujuugatta. Tassa ukiukkut ilaanni upernasiakkut tassa aqissiliartarpugut marluuttaq qimussit. Nuannerpoq. Nuannertorujuusoq. Suu. Tassa ullumikkumut taanna meeraalluta nuannersunik meeraavugut. Anaanarput aamma sulisuugami. Ajunngitsumillu oqaluttarluta siunnersortarluta taamatut. Nuannerpoq. Aamma Rebekka piumassusilerujuuvoq inuk. Inuk piumassusartorujuuvoq. Taavalu inuk ajunngitsuulluni. Tassa ulloq manna tikillugu oqaattarpaanga. Utoqqalaannguaq aluartuga aamma oqaassinnaasarpaanga. Imerluartassaat. Nuannerpoq. Tassa qatanngutigiit sisamaagaluartut marluinnanngornikuugatta. Aamma soorunami taamaattussaasimagami. Massakkut marluinnaavagut qatanngutigiit. Ilaana nuannertorujuuvoq Rebekka qatanngutigalugu. Tassa nuannertoq. Suli. Oqalussaarukkui naammassiinnassavara. Ila. Aa. Suu. Issu. Aqqalua. Nuanneq. Suu. Suu. Aqqalussarmi qujanaq. Ilumut. Ukuata Aviaja ikioramiuk filmiliaralugu. Aa, takuat. Ja. Ilaa, ilaa. Ima, Aqqalussap eqqaavaa tassa ullumikkumut suli utoqqasaanngulaareeraluarlusi suli oqaattarit. Taanna qatanngutigiinnermi imaattoq. Oqaaqisaarineq ukioqarpa? Ukioqanngilaq. Ukioqanngilaq soorlu imaattoq taamatut uanga perusuttarakku Aqqaluaq kaffisorpallaassanngitsoq imernerussasoq imermik. Imermik. Taavalu aamma imaattoq nunaliartarluni, taamatut pisuttuartarluni taamatut pisunissaa kaammattortarakku aamma imaattoq utoqqasaanut arsartartunut ilanngutsinikuuaa pinngitsaalinnguaq. Nuannarisorujuuaa aamma massakkut. Aa, takuuk. Ornigullugu. Qujanarmi. Suu, tassa oqaloqatigiittuartaratta. Aamma uagut Aqqalulu atasorujuugatta. Aa, manna tassa tikillugu. Suu. Paasinarpoq taanna. Suu. Aqqalussat ukiorpassuarni timivisiortutut ilinniagaqareerluni sulinikuuvoq. Suu. Aamma eqqaava taamanikkut anaanassi pingaartissimagaa piniartumik meerai ilinniagaqassasut. Pissutsit taamani tassami ilinniagaqarusuttuulluni qanoq ippat? Tassa imaattoq. 50 naalerneratigut taavalu 60 aallartinneratigut, ajornartorujussuuvoq uagut piniartukkormiuugatta Pitoqqermilu najugaqarluta. Ima Pitoqqermiippoq inuit piniartuunerusut. Taavalu qallunaarmiut, qallunaaqarmiusa, Ilulissani ilinniartitsisoq taavalu aamma kæmneri, KGH-mi handelschefi taavalu aamma nakorsaq qallunaartaraluni qallunaarmiunut taasarpaat. Uagut taakkununnga, soorlu Pitoqqeq, immaqa soorlu eqqarsaatigigaanni ullumikkut Qinngorpumut ila, sami allaavoq illoqarfik soorlu. Nuumminngaanniit Ilulissat, tassa aamma Ilulissallu Pitoqqerlu immikkuulaartuugami. Taamaattumik. Taavalu aamma nalunngilarput imaattoq, qallunaat kornganniinngikkaanni taamatullu ilinniaqqinnissaq qanorluunniit pikkoritsigaluaraanni atuarfimmi ingerlateqqinnissaa aamma ilinniarfissaqannginnatta imatut, ja, imatorsuaq. Ajornalaartorujussuuvoq kisianni tassa anaanarput piumassuseqarsimagami taamatut imaattoq tamatta ilinniagaqartippaatigut. Anguarsi. Kusanaq. Suu, nuanneq. Kusanaq, ja. Suu, qujanartorujuuvoq. Taamaappoq. Suu. Ilissi Aqqalussallu ullumikkut qatanngutigiinni tassa oqarpoq marluinnanngornikuuvusi. Ataqatigiinnersi qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Uumma tassa uagut Aqqalulu mikisuullutali soorlu oqartoq imaattoq aqissiliartarpunga. Aqqalu qimussillaqqittorujussuugami. Aamma imaattoqartippaatigut, umiatsiaarannguaqartippaatigut meeraagallaratta. Anngitsumik. Imaattoq, suleqatigiittuartaratta anaanarput tassa sulisarami quitasimmi meeraagallaratta. Taava suliassagut taamatut ajortarpaat suut naammassissagut, ullormut imaattoq angerlarsimalluta. Tassa taakkua imaattoq marluulluta suleqatigiittaratta. Massakkumut allaat atasorujuuvugut. Taava uanga uillariarama aammalu imaattoq qatanngutigut peeruteriarmata takullattaartorujuuvugut nuuliartarpoq. Pinngitsoorani. Aamma massakkut novembarip aallaqqaataani ullut 14 maanissaa. Suu. Taali. Rebekka maannakkut anigigaluavit Piitap ernutaa. Miannguaq Olsvig. Maanga sofamut qaaqqorusuppara. Naa, taali. Ja, ja, Miannguaq. Miannguaq, tamassarujussuaq. Qujanaq. Qujanarujussuaq aggerusukkavit. Miannguaq, illit Rebekka qanittuararsuuat. Aamma panivit inuunap aanaqqiusatut isigaa. Aanaqqiivigaa. Aanaqqiivigaa. Suu. Ulluinnarni Rebekka ilissinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaarutilerujussuuvoq, ilaqutariinni ningiorivarput, utoqqartarivarput. Oqaaqqissaarisorivavut. Inuunitsinni suna pitsaava, suna pitsaanngila tassa siunnersuisuusarpoq. Suu. Tassa aatsaannguaq aajuku assit inequnartupilorujussuit. Suu, inuuneq assingi takuagut. Rebekka, Miannguaq oqaatigaa tassa inuunap assorujussuaq nuannaartorigaatit. Qanoq inuuna, qanoq kajumissaassusermik tunisarpiuk? Isumaqarpunga aamma inuuneq pikkorikkami taamatut pisinnaasut ila soorlu imaattoq, qimmeqarama, aneeqatigisartorujussuaq qimmeqarnera taavalu aamma takusarnikuugamiuk uanga ataartartunga. Aamma sisorartalernikuuvoq ila taamatut. Imaattoq, nalunanngitsumik aamma inuup nammineq meerannguaq taanna piumassuseqareerami. Nalunngilaqatigigukku nalukkutta assaa piumassuseqangaarami, ilinniarusunngaarami nalunnissamut. Taamatullu pigereerpaa inunnguuserigunarpaa taanna. Taavalu aamma uagut imaattoq aaqqatigiilaartorujussuuta nuannaaqatigiilluta ullut atortarparput. Suu. Nuann'. Marluullaqqittorujussuusarput. Suu. Nuann'. Rebekka, illit aamma ilaqutariinni katersuuffiuvutit. Ilinnut taanna ataatsimoornissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Uuma pilluartitaavunga taamatut oqaatigisinnaavakka aamma makkorpassuit. Imaat anerigaluarput angajulleq erngutaraami qulinik taavalu qulit arnaannaallutik. Tassa tikeqqaarmatali maanga imaattoq Nuummeereerama uanga 1962-imi Nuummut nuunnikuugama inuusuttuarannguullunga. Taava tikeriarmata tassa nuannaarutigigakkit. Ataatsimooqatigisaratta. Nereqatigiillutalu. Ataatsimooqatigiit taavalu soorlu ilaquttat oqaluuseralutigit aanakkua atakkua imaattorlugit illarlutalu nuannaarlutalu pisarpugut ila taamatut nereqatigiillutalu. Assorujussuaq imaattoq. Uannut aamma inuusuttut ilagissallugit kajuminnartorujuugamik. Taava tapersersorlugit ilinniagallit taamatut. Angusaqarusuttut pikkoreqaat. Tassa nuannerpoq. Nuannaarutigisorujuuvoq. Taavalu aamma meeraqalermata meerai takusarlugit. Tassa assorsuaq utoqqaliartuaarluni taamatut inuusuttunut meeqqanillu ilaqarneq nukittorsaataavoq. Suu. Miannguaq, illit peqatigiittarnissinni imaluunniit ilaquttatut Rebekka arlaannik qujassuteqarfigerusuppiuk? Imaat. Qujanarujussuaq. Ilaquttakka sinnerlugit, nalunngisarpassuatit, sullittakkatit sinnerlugit, qujanarujussuaq. Imaat. Illit arnaagavit ima nukissaqartoq kikkulluunniit takkuttut. Ima tikilluaqqusarpatit ikiorlugit tapersersorlugit taamaakkami inupparujussuit inuppassuulluta ilinnut qujassutissaqarpugut assut. Qujanarujussuaq. Asangassi. Miannguaq. Qujanarujussuaq taamatut kusanartumik Rebekka qutsavigigakku. Suu. Pisassarpassuaqarmat qujanarujussuaq. Aamma issivikikkaluamik issiaqataalaarsinnaagavit. Ataasiuq Miannguaq. Nuanneq. Nuanneq. Assut. Nuanneq. Nuanneq. Qujanassusia. Rebekka, soorunalimi ernerit Søren-Nuka attaviginikuuarput. Taassuma aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Suu. Kære Rebekka, du skal også lige have en hilsen fra Marstal. Du har jo altid været i min verden. Fra mit første minde, da jeg tabte min sutteflaske i vores entré på Fliserne, eller vi i weekenderne tog ud i naturen for at overnatte i telt, eller besteg Stormøllen sammen i 80'erne, så har der altid været gode og positive oplevelser. Jeg har altid været utrolig glad for at være sammen med dig gennem årene, og har efterfølgende følt mig meget privilegeret over at have en så stærk og god mor. Og stærk har du altid været. Jeg har altid følt mig både tryg og følt, du altid har taget dig godt om mig, også selvom jeg lavede unoder med kvarterets børn. Men du er også stærk som erhvervskvinde, og i dit arbejde med foreningerne i Nuuk, Kajakforeningen, NSB, Red Barnet, og endda som sportskvinde. Du har altid haft arbejde efter aftensmaden, eller taget til hallen for at spille badminton, eller løbe på ski. Dit arbejde som selvstændig med R&O Revision har givet dig et stort eftermæle i mange regnskabskredse og erhvervsdrivende på hele kysten. Og selv den dag i dag savner både din rådgivning og ekspertise. Du er en overskudskvinde med mod på livet, og din lyst til spil, såsom bridge og hyggepartners, fællesspisning, rejser rundt i hele verden, viser, at du både har fantasi og mod på at møde nye mennesker og nyde livet. Du er også en kvinde med utrolig energi. Jeg kan huske, da du som 72-årig bestod havkajakkursus i Marstal, efter vi havde roet 53 kilometer på 5 dage, overnattet i telt på diverse sydfynske øhav. På de diverse øer i det sydfynske øhav. Afslutningsvis vil jeg takke dig for at være den fantastiske mor, du altid har været og stadig er. Og du har en stor fortjeneste i, hvor langt jeg er kommet den dag i dag. Så tak for det. Og så vil jeg ønske dig fortsat rigtig hyggelig aften. Qujan. Ja. Soormi taama qujanarujussuaq. Suu. Oqaatigisaa pingaarnerit kalaallisut nutsilaartussaavakka. Suu. Ja. Tassa nuannaarutigisorujussuuara toqqissisimasumik illit peroriartortissimagakku. Anaanaavutit, kajumissaarisoq, nunamut pisuttuartarnikuuvusi ukkusissaqaqillugu, qajartoqatigiillusi, taavalu aamma peqatigiiffilerisarnerit eqqaavaa, una ilaqutarileriniarlutillu, nerereerussi aamma tassa suleqqittarlutit, taavalu timersortarlutit aamma badmintoneriarlutit. Sulinerni AO-revisionimi namminersortuullutit, nalunngilaq inuppassuarnut sunniuteqartutit suliffeqarfinnut, aamma taanna nalunngilaq massakkumut maqaasineqartutit. Qujasorujussuuvorlu massakkut killiffianut illit pisooqataagavit. Ja. Inequnaqaaq, qujanaq. Tassa taanna killiffianut annertuumik sunniuteqarnerit. Illit perorsaanerni suut pingaartippigit? Soorunami imaattoq ataqqeqatigiinnissaq taavalu aamma imaattoq arlaannik aallartitsigaanni suliffissamik, iluamik sulilluni, ingerlalluni, ima tatigineqarluni, taamatut inuuneqarnissaa soorunami kajumissaarutigissavat taanna, kajumissaarutigisarpara. Imaattoq pisariaqarami aamma kalaallit nunatsinni sulinissaa aamma imaattoq kajumissaarisarpunga aamma nunatsinni iluaqutaassasoq. Taamaasilluni. Iluaqutaanissaanut. Ilumut. Suu. Ja. Rebekka, soorunalimi uigaluit Torben aamma puigorneqassanngilaq, taanna 2003-mi kræftimut annaavat. Suu. Assiutigivatsigit ilaqutariillusi assersi. Suu. Ilaqutariinnersi oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanoq ilillusi ataatsimuulernersi uku ernisilu? Tassa imaattoq, Torben aamma inuusuttuullunili Qangarsuarlu nunatsinni Nuummiissimavoq aamma uanga taamaallunga. Taava taamaalluta tassa aappariilernitta kingornatigut imaattoq 70-ikkunni suli inuusuttuulluta tassami umiarsuaqatigiissimavugut imaattoq diskomut ima ilaalluta. Taamaakkut krydstogtskipeqanngikkallarmat taamaattoqarami 70 aallartilaarneratigut kapisilinni Qoornumullu taamatut angalasoqarsinnaalluni. Sunaaffa tassa saniaqatigiissuugut takunatalu. Oh my God. Oh my God. Qaa, suu taamani takusimanngitsoq. Sunaaffa kingorna naapinniarassi. Sunaaffa suu kingornatigut tassa naapippugut. Tassalu aamma imaattoq. Nukappialuit Suulukkut Laarsilu ima atuaqatigiittuugami mikisuullulli ilisarisimagami imminnut. Ja. Imaattoq. Qatanngutigiinnialerami imaappoq. Jupi! Nuannaarpoq. Massakkut tassa kammagiipput. Assigiinngikkaluarlutik kisianni kammagittorujuupput. Ilaqutariilerput. Ilaqutariilerpugut. Nuannaarpugut tamatta ima timersorneq imaattoq. Unnussiuaqatigiinneq, ataqatigiinnerujussuaq tassa pigilerparput. Ataqatigiinneq uagutsinnut, tassa ataqeqatigiinneq aamma. Ja. Suu. Malunnarpoq. Ernit tassa tusarniaaffigilaarnikuuakka kisianni massakkut allamut nipilersortumut tusaasaqalaassuugut. Tassa Tusarniaaffigigakkit nipilersuutit Swedish Torpenit tusarnaartarnikuugissi, klassisk musik, nå, okay, sunami tassalu nalullugu, nå, okay. Taava nalunnginnatsigu Juuserfi, operartartoq, klassiskimik erinarsortartoq, nuannarisarigit. Taamaammat Juuserfi maanna scenemut qaaqqorusuppara. Suu taali. Ja, taassuma erinarsorfigilaassagavit. Ja, taama. Tassa Juuserfip erinarsortussaavaa erinaq Somewhere Over the Rainbow. Tusaammagakku nuannarigit. Sooruna taanna erinaq nuannarigit? Tassa inuusuttuullunga immaqa tikillunga imaattoq, Antakkunni Hansinakkunni tikinnikuuvunga. 1962-imi taakkunanilu ineqalerlunga. Aamma taakkua inuit imaattoq, tamakkua tusarnaartaramikkit, jazzit, ila taamatut. Tassanngaanniit isumaqarpunga aamma. Taava aamma Larsi ilinniarnerani Hawaiimiinnikuugatta. Taannalu aamma nipilersuut aamma tuaqqattalerlugu taavani assorujorujussuaq nuannarivara. Taamaammat massakkut Juuserf piareermat tusarnaassuarput. Juuserf takanna. Like lemon drops away above the chimney tops. That's where you'll find me. I know somewhere over the rainbow, the bluebirds fly. Birds fly over the rainbow. Why then, oh, why can't I? Birds fly over the rainbow. Why then, oh, why can't I? Juuso. Erinagilluinnartorunaagut Juuserfimmi qujanarujussuaq. Qujaffigilaarnaq imaattornaq. Qujanarujussuaq. Illillu qujanarujussuaq. Tuarnertuaannarputit. Qujanaq. Qujaqaagut Juuserfik iluatsikkatsigu. Assut. Ja. Nuannersuaq. Ila. Ila. Killitsinnaq. Rebekka, massakkut allamut saassugut, ilaa illit suliarpassuaqarami tassa pingaarnersiuilaartariaqaratta. Nalunngilara peqatigiiffik Qajaq ilinnut pingaaruteqartoq. Ilaa. Tassa 80-ikkunni uit suleqatigalugu allarpassuillu peqatigiiffik Qajaq illua aaqqissorlugulu una Qaannivi aamma. Qaannivi, suu. Sanavarsi, ilaa. Suu, taava, suu. Soormi taamani illit pingaartissimaviuk taassuminnga aallarneeqataassallutit? Imaattoq inuusuttut taamanikkut aallartipput Qajaq peqatigiiffik aallartillugu. Taava kingornatigut kattuffiliuleramik, uanga nammineq sulernikuugama tamatuma missaani 1983-ikkunni. Aperinikuugaminnga imaattoq ilaasinnaannginnersunga taakkununnga. Taavalu taamaalillunga soorlu aningaasanik qinnuteqarniarunik assigiinngitsunik hjemmestyremik taamatullu uanga suleqatigalunnga taamatut imaat pusiatsiliorlutik assigiinngitsunik tassa assigiinngitsut suliassaasut naatsorsuutigut tunngasut aamma atortussaamata taavalu soorlu ataatsimeeqatigiinninneq, aningaasanik qinnuuloorneq, taanna, ja, tassami pikkoriffigigakkit aammalu akiorusukkakka aamma uanga piniartup ataataqarama piniartumik. Imaattoq taanna aamma piniartup akornanni meeraanikuugama. Uannut nutaajunngilaq qajartortut soorlu qaannamut tunngasunik oqalussappata aamma uanga ilaasinnaagama paasillugillu suunersut. Savequtaa assigiinngitsut qajap imaattoq. Soqutigisorujussuullugu nuannaartorujussuullunga tassa ilannguppunga. Tassa imaattoq. Uummatiga ilanngullugu tamaat. Aajuna takanna suleqatigissaagut. Kisianni tassa ajoraluartumik angajullersatta oqarfigisarama uanga paassinnaanngilara Rebekka illit sooruna aamma ataatarput qajaanikoq qajartortunut aamma tapersersuilerpit ila. Taava pilerpara, uanga nuannarigakku taanna aammalu Qajaq peqatigiiffimmi Qajaq museumimiiginnartussaannginnami ila katersugaasivimmi, inuusuttunut imaat nittarsaallugu peqatigiiffinni sulinernissaq, Qajaq peqatigiiffik uanga tapersersorusukkakku tapersersussuara. Taama. Suu. Uterfigeqqissuarput taanna. Massakkut taamani siulittaasoqatiginikuusat, suleqatiginikuusat Kaaleeraq Bech. Ja, taama. Attaviginikuuarput, allannikuugami taanna ilanngutassiarinikuuarput immikkut immiullugit. Takkua, nuanneq, suu. Ila, takulaassuaq. Aallaqqaat. Peqatigiiffiit Qaannat Kalaallit Nunaanni Kattuffiat kingusinnerusukkut Qaannat Kattuffiannik taaguuteqalersoq 31. juli 1985 pilersinneqarmat arnat pilersitseqataasut arlaliualuupput. Taakkununngalu Rebekka Olsvig peqataavoq. Siulersuisussarsiornermi Rebekka siulersuisunut arnani siullersaalluni ilaasortanngorpoq. Siulersuisullu inissinneranni tassani atorfiit oqimaannerit ilaat aningaaserisuuneq atorfigilerpaa. Ukiunilu marlunni atorfimmi tassani imaannaanngitsumik takutitsivoq. Taamanimi Qaannat Kattuffiat aallartikkamili massakkutut timersoqatigiit kattuffiat aqqutigalugu pisortaninngaanniit aningaasanik pisartagaqanngilaq. 1994 tikillugu nammineq aningaasaliisussarsiorneq aqqutigalugu ingerlasuummat. Rebekka Olsvigimut qujarujussuarpugut Qaannat Kattuffiannut peqatigiiffinnullu qajartut ittunut allanut kajumilluni suleqataajuarsimammat. Ikinngutinnersumik inuulluaqqusillunga ukiuni 17-ini siulersuisuni ilaasortaasimasoq taakkunannga ukiut 12 siulersuuffigisimallutik. Qamannga pisumik qujallunga, Kaaleeraq Bech. Qujan. Ja. Eqqaamasaq takkua. Eqqaamasaq nuanneq. Suu. Taakkua Kaaleeraq allatai. Nuanneq. Tamanna pillugu tassa massakkut peqatigiiffik Qajami siulittaasoq Pavia Tobiassenip maanga sofamut qaaqqurusuppara. Qujanaq. Ja. Nuanneq. Haa, Inga. Nuunuutorlu Alimmalerpara. Tassa. Kisunnguaq. Suu. Tassa Pavia aggersarnikuuarput ila ilissi generationi marluugassi massakkut siulittaasuuvoq Pavia taava illit ukiut 40-ngajak matuma siorna taamatut aallartippusi. Pavia, tusaqqaalaarusuppara massakkut peqatigiiffissi qanoq ingerlava? Tassa peqatigiiffipput ukiut kingulliit ingerlalluartorujussuanngornikuuvoq. Tassa ima ukiut kingulliit ilaasortagut nalinginnaasupajaarput 100 sinnerlugit ilaanni ataatilaartarlugit. Tassa maannakkut taama ingerlarujoorpugut. Suu, qujanartoq. Suu. Nuanneq. Ja. Suu. Ilinnut qanoq ippa taamatut uuma uanga isorsimaatigisartorujuuara taanna uagut ila imaattoq. Kulturitsinnut atalluinnartuugami taanna qajaq. Taavalu imaattoq. Inuusuttut sportsiutigalutik atortussaagamikku piniartuunatik tassami taama. Taavalu aamma namminneq sanasinnaallugu taanna imaattoq, kattuffimmi ataatsimeersuaratta isumaqatiginikuuvugut inummut fabrikkiussanngilaq, inuup nammineq suliarisassavaa, taavalu aamma peqatigiiffimmi suleqataallutik namminneq suliarisassavaa. Tassa massakkumut atavoq taamaallunilu soorlu inuusuttorpassuit takugaangakkit assorujussuaq qamuuna nuannaartarpunga qanoq soqutiginnitsigalutik ingerlasut. Taavalu aamma imaattoq, ima illoqarfinni assigiinngitsuni aamma ingerlanneqarluni. Taavalu aamma taanna imaattoq, taamanikkut isumaqatiginikuugatta illoqarfimmi ataasiinnarmi, soorlumi unammersuartoqassanngilaq. Assigiinngitsunittoqassaaq pissutigalugu aamma tassaniittut illoqarfimmiittut allamiittut tapersersorlugit. Ila illoqarfimmi tassani nuannaartillugit ornittassavagut. Tassa massakkumut taanna aamma ingerlavoq. Nuannersorujussuuvoq. Aasaq malugaarput taanna qaannami unammisoqarmat aamma aallakaatitsisoqarmat pissanganarluinnartumik. Suu. Pavia, ilissi ukua siulissinninngaanniit suna ilikkagaqarsinnaavisi? Tassa uanga inuusuttuararlunga immaqa inuusuttunngoraartarnerup nalaani siulersuisut ima naammaqqatartarami taamanikkut. Taava ima tapertaallunga siulersuisunik inisseqataasarnikuugama taava ataatsimiinnerani oqaaseqarpallaakkaluarlunga malinnaarujoortarlunga. Tassa taakkuupput ima siulersuisut uanga taamanikkut ilinniarfikka taamatut. Taava massakkut tassa ingerlariaaserput ilinniarfigalugit frippikkak ilaalu tamakkua. Tassa aamma massakkut imaakkami taama ima ingerlarujoorput. Pavia angajoqqaavi aamma taamanikkulli soqutiginnittuugami marluullutik aappariit taakku ila angajoqqaatit. Suu. Nuannersorujussuuvoq taamatut ingerlaqqittoq. Aamma imaakkami imaattoq. Qaa peqatigiiffik aallartikkatsigu meeraannaat pinnagit. Ilaqutariit tamaasa ataatsimoortillugit ila. Taanna aamma massakkut ingerlanneqarpoq. Anaanaga ataataannaanngitsoq. Meeqqat ilanngullugit tamaasa soqutiginnilersillugit taamatut ingerlanera nuannersorujorujussuuvoq. Imaat soqutiginarlunilu. Suu. Ilumut taamaappoq. Suu, qujanarlunilu. Pavia, illit aamma erniteqajartortarput, tassa ilaqutariippassuit ila taamatut ataatsimut atorluarrattarparsi. Ja, ilaana. Suu, tassa ila. Ernigut nuliaralu tamatta qajartortarpugut. Suu. Taama peqatigiiffiit allaninngaanneersut aamma peqatigiiffiit Nuumminngaanneersut aamma ilaqutariikkaarsuullutik tassa aamma. Suu. Tassa qajaq ingerlattarpaat suli. Nukittoqutaa. Suli tassa taanna takussaasorujussuuvoq. Suu. Nuanneq. Pavia, angusassarpassuaqartoq unnummut sivikikkaluaqisoq, qujanarujussuaq illit peqatigiiffimminngaanniit siulittaasutut maani pulaalaarsinnaagavit. Aamma qaanniineq nuanneqaaq. Suu. Suu. Nuannaarutaavoq illoqarfimmi. Assut, suu, kusanaqutaaq. Suu. Ja. Yes. Pavia Tobiassen, qujanarujussuaq. Ilumut suut tamarmik sukkasuurujoorput, immaqa 2 timer aallakaatitsisimasussaagaluartugut. Ila. Nuanneq, kingumut qivialaarluni nuannersoq. Qujanassusia. Suu. Peqatigiiffilerinitsinni tassa maannakkut missutserni taanna suliat allatikilaassuarput tassa suliniaqatigiiffik Meeqqat Ikiortigit. Tassani 2021-mi Kommuneqarfik Sermersuumiit immikkut nersorusutaarmik atserlugu nersornaaserneqarputit, kajumissutserni tassa suliaqarluaravit. Taanna nammineq taamatut kajumissutsimik suliaqarnissaq meeqqat pissakinnerusunut timersortitsillutit suleqartitsisarputit aamma. Sooruna taamaaliornissarput pingaartitsivit? Tassa imaappoq imaattoq. Meeqqat ikiortigit suleqatigiittarakkit taakkua imaattut angajoqqaat ilaqutariit pissakinnerusut suli erusukkatsigit tamatta bestyrelsimi taanna qeernikuugatsigu. Taava uanga eqqaamagakku kisimiillunga meeqqat taakkua inuusunnerullunga ilagisarnikuugakkit taavalu taamanikkut imaattorput. Lejlighedsannguarput mikivoq. Anginngitsuumik isersimaffeqartarpugut inuusuttuugatta akilersinnaasatsinnik huslejemut ima ineqartaratta. Taavalu soorlu uanga atortorujussuugakku meeqqat mikisuunngallartut hallimi eqatigisarlugit. Tassani meeqqat nuannisaartarput, arpaqattaarlutik, nuannisaarlutik, tiimerpassuit atorlugit. Isumaqarama aamma taanna nuannersumik ilaqutariinnik tunisisartoq. Aamma takuarnikuugakku taakkua peqatigiittarakkit meeqqat ikiortigit. Oqarpunga uanga nuannarisuuara sportshallimiilluta tassami. Timersorlunga, timersortarfik. Oqaloqatigissavara imaattoq. Kommuniminngaanniit isersinnaatitaalluta akeqanngitsumik. Taavalu badmintonertartut B-67 oqaloqatigalugu pissarsiffigigakku en time isersinnaalluta akiliinata sporthallersuaq tamaat atorsinnaallutigu nuanneqateqanngilaq. Tassa tamanna pillugu ilanngutassiami takusaqalaassuugut. Takussuat. Pikkip aallakaatitassiani. Taamaattuta nuannaarpassuit ilagalugit angajoqqaat aanatta aamma ilaanni ilagisarpaat. Imaat arpallutillu pinnguartarput. Nuannertorujussuaq aamma arlallit anginerulaartut pikkorittorujussuanngornikuupput. Tassa timitaat aalatippaat. Tamatta timimut aalatippagut. Ipiuilluta perlortut angerlartarpugut. Rebekka piumassuseqartorujussuugami ila taavalu ikiuerusuttuulluni, taavalu saassussisaqartitsineq aamma nuannarisuugamiuk. Ilaatigut piumassuseqarpallaarnera una ersertarpoq ila ilai allat oqartussaagaluartut immaqa periarfissinngitsoorlugu qaluunartorluni. Kisianni taanna tassa ajunngitsutut saatsillugulu. Taava amerlanertigut tassa isumaqatigiissutitsinni taanna, taakku isumaqatigiissutigut piviusunngortittuaannarpaat. Taavalu aamma suliniuteqartuaannarluni aqqutissiuilluni, ikiortissarsiorluni, sponsorissarsiorluni ima piviusunngornissaa taanna suliassaqartitsinissarput. Ingasorisuusarparput kalaaliminernik. Taava angerlarsimaffinni inigariarlugit aqaguani piareerlugit taanna nassarlugit. Nuliartarpugut. Suu, taavalu aamma angerlarsimaffinni væskeorutigisarpaat soorlu tikilluaqqusaajunnaarpunga ataatsimiigiarfigissasattut. Imaluunniit suliassaqartitsileraangatta, portukkanik tunisisimagatillugu meeqqat portoriartorlugit angerlarsimaffinni taava taakku portuisinnaasarpugut. Tassami tunniusimasuuvoq piumassusilik. Suliniutini aamma eqquutsitsisartoq. Taavalu aamma meeqqat taanna lokalforeningen illersortuaa, imaattoq kattuffiup suliniutaanik imaluunniit mikinerussanngimmat ila imaattoq. Isumanni anittarpaat ilaatigut nuanninngikkaluartut ajunngitsussaq averlugu. Taava ukiorpassuarni aningaaserisuuvoq taanna. Lokalforeningimi aamma taakku annikitsunnguupput aningaasat atorneqartartut, sponsorerneqartarput ila amerlanertigut taava taakku aqutariarujoortarpugut. Isumaqatigiilluta sumut atussappat. Taava ukiumut naatsorsuup tunniuttarpaa ajunngitsumik. Ja. Yes. Tassa Marie-Louise Brandtip meeqqat ikiortigimmik qujanarujussuaq. Joo, qujanaq. Joo. Taakkua sinnerlugit taamatut oqaaseqalaarsinnaagami. Joo, qujanaq. Aatsaannguaq paasilaariaratsigu taamatut kajumissutserneq suliaqarnissaat pingaartikkit. Allamik imatut aperilaassuakkit tassa ilaatigut eqqaavaa Marie-Louisep Piumassuseqarpallaangajattartutit. Aamma isummat nuanninngikkaluartut annittaratik kisianni tamatigut ajunngitsussaq anguniarlugu. Sooruna pisariaqartoq taamaasiornissaq? Imaluunniit ilisimaviuk tamanna taamaattoq? Ilimanartorujuuvoq soorlu anguniagaraanni arlaanni isumaqarluni ajunngitsussaq taanna pitsaaneq ujarniarlugu. Arlaasa ilaasa allanngorteriataarpassuk. Naamik unaana anguniarippoq ukununnga meeqqanut tunngasoq, ajunngitsussaq perusupparput, aamma taakku nuannaartinniarpagut, taanna imaattoq anguniarusuttarpara taakkutsitaa ilaa. Imaanngitsoq uagutsinnut takutinniaannartut aamma ukua sullitagut imaattoq perusuppugut taakkununnga aningaasat nakkassapput. Tassami. Tassami ilaa. Suu. Ilumooqqissaarami taanna. Suu. Siunertaq pillugu. Suu. Taava iluamik sulissuugut. Suu. Anguniagassaq angugussiunaammarpoq. Suu, suu. Taamaappoq, suu. Ja. Taava aamma ilinniagaqarnermut nuulaassuugut. Tassa arlaleriarluta tusaavarput naatsorsuuserisutut sulinerni suliffeqarfippassuarni iluaqutaalluarnikuusutit. Meeraallutilli kisitsisit nuannarivatit. 1960-ikkut aallartinnerani landshøvdingeqarfimmi tassa nunatsinni aqutsisoqarfimmi ilinniartunngorputit kingornalu bogholderinngorlutit. Aammalu tassa nunatsinni siullerpaavillutit arnani naatsorsuuserisunngorlutit. Nalungaffimmi akuerisaq. Taamani ilinnialeqqaaravit tassa kalaallit siunissaat qanoq neriuuteqarpit? Soorunami imaattoq kalaallit suliffissaqarnissaat ilaa taavalu aamma imaattoq allaffimmiorpassuit uanga qallunaat imaattornikuuakka, suleqatiginikuuakka. Taavalu uanga perusullugu uagut aamma taamatulli taakkutut ilinniartinneqassuugut. Kisianni taamanikkut taamaannginnami. Aatsaat kingornatigut imatut oqaluleriarmata uummatit paasivara taamatut uagut pineqarsimasugut. Taamaattumik uanga imaattoq naalagaaffik qimallugu, soorlu seminarieqarfik, KGH-qarfik, tamakku qimallugit privatinut sulinissara kajumiineruara tassanngaanniillu tassa uannut ilinniartillunga, uannut ima assigiinngitsunik merkonomimut atuartillunga, skattimut ilinniartillunga, registrerivisorinngorniarninni ilinniartillunga, aqullunga taanna angunikuuara ulloq manna tikillugu, tassa taamaattuuvoq. Torrak, kusanaq angusat. Suu. Ukiorpassuarni tassa namminersortuullutit AO-revision ingerlappat. Arnatut taamatut aqutsisuulluni taamanikkumut ullumikkumullu pissutsit allaaneruppat immaqaluunniit qanoq ippa? Massakkut assut uumappa imaattoq pissarsiarfigineqarujussuuara merkonomimut atuarama aamma tassani psykologeqarami. Imaattoq. Taavalu aamma taamanikkut handelsskolemi atuarlunga unnukkut tassami sulerinermi kingornatigut meeraqaraluarlunga. Tassa taamatut pinikuuvunga. Taavalu aamma IDB taamanikkut suunersut nalullutigu imaattoq atuarnikuuara IDB qanoq sulisarnera. Nalullugu suna oqaluuserinerlugu kisianni jeg har bestilt, imaattoq angusivutit. Angusivunga. Suu. Kisianni taamani soorlumi aamma imaattoq namminersulerusulerama imaattoq aalisartut uanga mikinerusut soqutigalugu naatsorsuuseriffimmik aallartitsinikuuvunga. Imaattoq Mogens Troelimiinnikuugama ukiorpassuit. Tassanilu aamma takunikuullugit imaattoq aalisartuppassuit takkuttartut imaattumik motoriminnik ima aaqqissuutsikkiartortut. Taava aalisartuummata taakku uanga aammalu uanga Ilulissani peroriartornera eqqarsaatigalugu aalisartut, aalisartuaqqat taavalu aamma piniartut akornanniillunga oqaloqatigilluarsinnaagakkit kisiannili uanga kisitsisinni pikkoriffeqarlunga. Aamma skatti ilinniarnikuullugu. Tassa taamaattumik soorlu iluamik ingerlatsisinnaanissannik pissaqareerlunga saaffiginikuuakka taamaalillungalu kalaallisut oqaluttorpassuarnik aalisartunik kalaallinik sullitaqarnikuuvunga. Nuanneq taavalu aamma soorunami allaffimmi ilaqarpunga. Suu. Tassa aalisartut piniartullu eqqartorneranni. Jensip Innaarsummiup inuulluaqqulaarusuppaatit. Jens Eliasen. Jens Eliasen, ja. Tassa, suu, aana takulaassuarput. Ja. Takorpunga. Jens. Jens Eliasen, 82-nik ukioqarpunga. Piniartuugunga. Allatulli. Takuuk. Assorujussuaq Rippikkumut qujanarujussuarpunga. Ikaattarsimammanga Matuma-siornani. Suu. Annaalu ilisarisimagakku assorujussuaq qutsassingalugu. Suu, ja. Naatiginerput. Suu. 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 Aliana. Suu. Innaasummiorpassuit tassa sikilernikuuarput. Assorsuaq nuannaarpugut Jens Eliasen iluatsikkatsigu. Qujanartoq. Suu. Suu, tassa aatsaannguaq oqaatigilaareerpat taanna. Sooruna pingaartippiuk piniartut aalisartullu taamatut sullissallugit? Taamanikkut imaattoq aallartikkama, revisoreqarpoq qallunaanik. Taavalu taakkua qallunaat, imaattoq soorlu KGH-kkut, kommunikkut, napparsimasut sullippaat tamakku. Taavalu soorlu kalaallit aalisartut mikisut, ila imaattoq sullinneqannginnamik. Taavalu uanga oqaaseqatigigakkit. Taava skattimut ilinniarsimaagama, imaattoq ikiorusuppakka. Tassami aningaasatigut aqutseqatigalugit. Taavalu aamma taanna aallartinnikuuvoq imaattoq, K-33 tamakkua Qaqortumi suliarineqalermata. Peter Lyberthiugaluaq, tasamani imaattoq naamik, bådeværft. Imaattoq. Amutsivik. Amutsivimmiilluni. Taamatut suliaqalerlutik Nuummuqarnikuugami. Taavalu aallartittunga oqarfiginikuugama Rippikkaa. Nunap aningaasaalaaninngaanniit ISO-qarfimminngaanniit atorlutik imaattoq, Innaarsummiut Upernaviup eqqaamiut, Upernavimmiut, piniartuninngaanniit aalisartunngortinniarpagut, illit ikiussavatit oqaaseqatigivatit. Ilaana uanga taannaassaanga. Tassa taamaallunga aalisartorpassuit ornillugit, oqaloqatigalugit, aammalu imaattoq, Jensi, qanormaa, Illustrøm, oqaloqatigalugu taassuma aamma ikiorluarnikuuaanga aalisartut kikkut oqaloqatigissanerikka. Taamaalillugit tassa ima ukiorpassuit sullinnikuuakka aalisartut taama sineriassuarnik. Qujanassusia, suu. Tassa nammineq oqaatsigut atorlugit. Atorlugit, suu. Pingaaruteqarluinnarpoq. Rippikka, massakkut aamma allamut saalaartariaqaratta. Imaattoq, soqutigisarnut allanut tassa tamaviisa angumeerusuppagut. Texas Line Dancing aamma qitittartuunikuuvutit. Taanna. Ila. Taamatut tassa oqarputit ullaaq fjernsynilaarsimallutit qitittut qimmiisiginnarlutit. Taanna qitittarneq ilinnut sumi tunisisarpa? Uumma imaattoq, aamma eqaarsaarutaagami, ila, eqaarsaarutaagami, aammalu qamuuna nuannaarnarluni. Aamma qitileraangama taanna qimminnguaq imaattoq, ukiorpassuit pigigakku massakkut 11 år, taamatut ukioqarpoq taava. Mikisunnguusoq qiteqatigisarakkit uumma nuannaaqatigigakku ullaaq, nuannaaqateqanngilaq. Tamanna pillugu issiakatalaanngilatit. Suu, suu. Soorlu immaqa qitinnissatsinnut piffissaq. Empieza a bailar. Nuanneq. Qujanaq mange tak, tror jeg. Ajornaqaaq nuanneq. Qangamita. Sulivilluta. Qujanarujussuaq Texas Line Dancersinut nuanneqateqanngilaq. Ila. Iluaq. Qanoq ippa taalaarluni? Iluaq. Ila, imaattulaarluta. Qeratavallaajusakkunnaarluta. Nuanneq. Nuanneq. Alianaak. Ja. Rebekka, pisuttuarneq nuannarisorujussuaq pinngortitami. Taanna. Taanna massakkut tassa eqqartulaassuarput. Takisuumik pisuttuarneq tassa taanna nuannarivat Alaskami aamma pisunnikuuvutit, pisunnerparpassuaqarputit. Taava aamma oqaluttuarnikuuvutit kingusissukkut taanna nuannarilernikuullugu. Taamaasiorusuttunut allanut, immaqa utoqqasaanngulaareertunut, qanoq kajumissaarisinnaavit, kikkunnulluunniit? Imaattoq, tassa nunaliartartuuvunga taamatut, kisianni tassa uullareerlunga imaattunut, taamatut sivisuumik peqatigiiffimmut ilaasortanngornikuugama. Nalunngisakka qallunaat oqaloqatigeriarakkit imaattoq, taamaalillunga nammallunga pisutternikuuvunga. Ja, aamma pissarsinartorujorujussuuvoq qamuuna. Taavalu aamma nunarsuarmiilluni, imaattoq, nunamiilluni kisimiilluni tuperluni, taamanikkut sapaatip akunneri pingasut Alaskamiinnikuuvugut tupermiilluta. Imaattoq, nukittornartorujuuvoq qamuuna. Taavalu aamma eqqissinarluni inummut, taavalu nunarsuaq tipigitsoq nuannersoq silaluunniit qanoq ikkaluarpa pisuffigalugu, peqqinnarpoq sunut tamanut. Taavalu aamma sanningornarluni. Tassa taanna uagut arnaalluni nuannertuaannarpoq tusarlugu. Ja. Aamma nunanut allanut angalanissat pingaartittorujussuuat, Teneriffemi timeshare apartment tassa inigisartagaqarputit. Sooruna taanna nunanut allanut angalanissaq illit pingaartikkit? Imaattoq, tassa uigaluaralu oqaluunnikuugatta uagut utoqqalinnguutta taamaassuugut. Tassa imaattoq, sommerhuseqaratta arlaannik ingerlasinnaalluta taamatut. Tassa taanna oqaaseq peerukkaluartorluunniit ingerlappara. Aamma taamaakkusukkama aamma soorlu maanngaanniit aallalaarluni, soorlu qaammat ataaserluni peqanngilaarluni iluartarami. Angerlarluni pilluarnaq. Suu, ila tamarmik immikkut pilluarnarfeqarput. Aamma eqqaaneqalaarpoq bridgertartutit. Tassa bridgeqatigisartakkavit aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Hej Rebekka, her er en hilsen fra Bridgeklubben her i Nuuk. Vi er enormt glade for, at du er medlem, og du kommer med dit gode humør, og du er en af de mest stabile. Og Rebekka, du er rigtig god til at inddrage os nye, der er kommet til i klubben. Vi ses i morgen, Rebekka. Ja. Tassa bridgeqatigisartakkavinnguaq nuannaralluinnarpaat, bridgeqatigissallutit, qujanartumik aamma nutaat illit pikkoriffigisarakku ilinniartinnissaanik. Aqaguugut takuss. Suu, suu, aqagu. Sooruna illit taanna bridgernissaq, suniit tunisisarpa taamatut inukkannissaq? Imaattoq, Qivia. Tusarnikuugakku bridge uagut soorlu naluarput kalaallit suunersut taanna ilaa. Ilaquttagut taamaattuunngimmat taamatullu. Kisianni eqqarsaatiginikuugakku ima ulluinnarni suligaangama eqqarsaatikkut sulisarama naatsorsuutinik suliaralugit. Taavalu imatut nukikka uunga atortarakkit qarasannut. Naak uanga eqqarsaamma imaattoq. Suliunnaaruma uanga arlaannik eqqarsarnartumik pisariaqarpunga. Ukua aningaasanoortuunngillat kisianni eqqarsarnartoq skakkitut ippoq. Taamatut eqqarsaqqinnaarluni atuagalersorluni, imaattoq. Ilinniartippaatigut, ilinniartitsisoqarpugut, internettikkut aamma ilinniartarpugut taamatut. Taavalu ima pikkorilliartuaarluni nuannersorujorujussuuvoq tiimerpassuit imaat bridgertarpugut. Ila nammineq makkaqarluta, nammineq oqalungata taamatut inuartarpugut. Imaattoq eqaarsaarneruvoq. Eqaarsaartikkusukkakku qarasara. Tassa taanna taamaattumik aamma nuanneqaaq ilanngulugit. Suu. Aqagu takujumaarpatit. Tassa aqagu qulininngaanniit. Naamik, ataatsininngaanniit. Suu. Taali. Suu. Rebekka, massakkut ikinngutivit, ikiuilluarnikuup, qaningilluinnakkat ikinngutit, Elisabeth Wille, maanga sofamut qaaqqorusuppara. Qujanaq. Kammanga. Kammassuit. Suu. Tassa taanna aamma nalukkiaqati. Suu, tassa taama ukiortaaqataasa. Kisianni isuma. Puisitoqqanik. Nereqatigiittussaagatta, aamma nereqatigiittuartaratta. Tassa. Taanna illit ima Elisabeth attaviginikuugatsigit sivisuumik illit nalunnginnikuuat. Qanoq ippaarna ataaseq isertuullugu? Qanoq oqaatigissariaqarnersoq naalliunnalaarpoq. Uanga tassa nalullugu pasittanngivippunga. Aperillattaarlugu. Itinerusumillu apererusuttaraluarlugu. Isertuussilluni imaannaanngilaq. Tassa taamaassooq. Pikkorissiivilluta isertuunermut. Elisabeth apererusuppakkit, Rebekka ikinngutitut. Qanoq ippa? Ikinngutitut qanoq oqaatigissanerpara. Nipaatsuunngilaq. Ukiut 40 ikinngutigivara. Isumassuisuuvoq. Uattulli nerrersutiginikuuvoq. Timersorajuttuuvoq. Soqutigisaqaqatigiittorujorujussuugatta. Taamaappoq. Rebekka, ilinnut ikinnguteqarneq, taamatut kammalaateqarneq qanoq pingaartigiva? Uummaa uanga nuannaartorujussuuvunga taamanikkut ikinngutigileratta suleqatigiilluta. Suleqassangasumi. Tassa ajunngilaq ilaa. Pikkorssuppallaaqigama. Taava una arnarsuaq timersortartorsuaq ilaa imaattoq håndboldillaqqittoq taamatut ikinngutiginerlugu pavaniippunga tassa nuannaangaarama. Arpaqatigiittaratta. Una arpallaqqittorsuugami taamatullu. Taava taamanikkut Suuloq qimmeqarami nuunuunga mikigallarami, gravhundimik anginngitsunnguamik. Taannalu arpaqatigisarlugu, sereqatigisarlugu pigakku. Aallaleruma ilagalugu, tassa arpaleruma ilagalugu, nuannarigami uita. Taava siulliusarami, soorunami pikkorikkami uani taava ajortartarsimagamiuk taassuma qimmip imaattoq. Utaqqeqqullunga anaanani. Qinngarnalaartartorujussuuvoq. Tassa taanna qimmeqarneq, qimmit eqqaallattaarpatit, Rebekka, Elisabeth Rebekka, qimminut pissusaa qanoq ippa? Inoqatimitulli qimmit uumasut asasorujorujorujussuupput. Inooqatigigamiuk massakkut aamma qimmit marluk. Pingaartittorujorujussuuai. Paarilluaqai. Qimakkaangamiuk qulakkeerinnittarpoq paarinnissinnaasunik paarsisoqassasoq. Soorunami. Ja. Ilinnut qimmeqarneq qanoq isumaqarpa? Uummaa tassa kisimiittuulluni nuanneqaaq. Qimmit imaattoq. Ullaaq guitarimi qungujulasut nuannaartut. Qimmit kamanneq ajoramik. Tassami. Imaattoq. Illoqatigalugu nuannersoq. Kisianni sulinarpoq. Støvsugernaqaaq. Tassa sulinaqaaq. Kisianni asanaqaat. Ilumut asanartorujorujussuupput aammalu siip paarlaaneriarluni qimaagaangami isumannaq. Isumannartaqaaq. Illoqarfik tamarmi nalunarfigisarpaa qimaavoq aasiit. Tassa takuara aasiit Facebookikkut allassimasutit taamatut. Ja, qujanartumik uteqqittarmat. Nuannarisorujuara ima eqqissineralugulu qimmeqarneq. Suu. Ima, Elisabeth ikiornaatsiarnikuuaatigut tassa kammalaatitit aamma allat attaviginikuuagut. Maannakkullu Jonna aamma alla inuulluaqqusilaarusuppoq. Suu, kammas. Hej Rebekka. Jeg vil gerne lige sende dig en hilsen. Vi mødtes jo første gang på vej fra Nuuk til Reykjavik med fly i et forrygende vejr. Du var på vej til Hawaii, og jeg var på vej til USA. Da vi så kom hjem, så var vi sammen nogle gange i Røde Kors i Nuuk, hvor du var med til at give de børn, der var tilknyttet familiecenteret, oplevelser i weekenderne. Og det drejede sig om ture på Kælkebakken, i svømmebadet, og vi bagte kager. Det er et arbejde, som du er fortsat med, med ildhu og med glæde og åbenhed og ønske om at være noget for andre, for sådan er du. Du vil gerne gøre det godt for andre. Det er din familie, det er dine børn, det er dine venner, og det er jo, hvem du møder på din vej. Du har inviteret mig mange gange i dit hjem på Jens Kreutzmannsvej. Dit elskede sted, som Torben han har lavet til dig. Og det er hyggeligt, og vi har spillet kort, og ja, du har ladet mig møde din familie der. For du er meget gæstfri, og tak for stor gæstfrihed over for mig, men også over for Geo i sommer, mit barnebarn, som var med en tur i Nuuk. Så har vi været på Tenerife sammen. Det sted, hvor du elsker at komme, når der skal være sol og varme. Vi spiller bridge, vi sliber sten, og altid er der dejlig mad, helst med grønlandske råvarer, når man er sammen med dig. Sådan skal det være. Rebecca, jeg er glad for vores venskab, og jeg glæder mig til, at vi snart skal ses igen, når du skal have sommertøjet hentet i København på vej til Tenerife for at fejre jul i år. Rebecca, tak for dig. Vi ses. Og takuss. Hej, Rebecca. Jeg er meget glad, at jeg får mulighed til at sige en lille hilsen til dig til den anledning og den overraskelse, de har planlagt til dig. Jeg bliver bedt om at holde det meget kort, fordi jeg har hørt, at der er mange, som vil gerne hilse på dig den dag. Så jeg skulle lige sige, hvad jeg beundrer mest på dig. Og det synes jeg i hvert fald er to ting, jeg skal nævne. Det er i første omgang din utrolige drivkraft, som du har, og din nysgerrighed, som du ikke har mistet med årene. Så den er der altid, har altid været der, og det er fantastisk. Du møder folk med åben hjerte. Du er den mest gæstfrie menneske, som jeg nogensinde har mødt. Og jeg ved, at livet ikke har altid været lyserød for dig, men du har kæmpet dig igennem, og du har aldrig givet op, selvom du har fået modvind. Og det synes jeg er helt, helt fantastisk. Så jeg siger mange, mange tak for de tusindvis af oplevelser, som vi har haft, og jeg håber, der kommer rigtig mange mere. Og jeg vil sige mange tak, at jeg må kalde dig min veninde. Ha' en rigtig, rigtig dejlig dag. Ikku. Tassa, qujanartumik. Kaammattuatsiorna aamma Karoline, taamatut tusarfigilaarpugut, naatsunnguamik kalaallisut nutsilaassuaq oqaatigisaa. Tassa ikinngutitut illit ammasuunerit qujamasuutigisorujussuuaat, Jonna, eqqaavaa immikkut kajumissutsimik suliaqartartutit taamani meeqqat sisorartittarlugit kælkebakkennimi taamatut suliuarnerit saniatigullu aamma feriaqatigiittarnisi nuannaralugit. Taava Karoline eqqaavaa una kajaattuunerit taavalu piumassuseqarujussuarnerit ilinni nuannaartoralugu. Suu, qujan. Ja. Suu. Ilinnut taanna inunnik nutaanik naapitsinissaq qanoq pingaaruteqartigaa? Soorlumi imaattoq, kisimiittuulluni aamma uanga isumaqarpunga qangali taanna soqutigisarisimassavara. Kisianni uannut imaattoq taamaattusatut isigivara aammalu nuannaarutigisarlugit nutaanik takuttoqaraangat imaattoq qanoq inuunerpoq Kalaallit Nunaanni takutillunga aammalu ilagalugit nuannaaqatigalugillu nuannarisorujussuuara aamma. Suu. Elisabeth, apeqqut kingulleq illit maani inerni maaneereerussussuisi? Nangikkiassaavassikkamut, tikilluaqqusaavisi tamassi. Taali. Qujanarujorujussuaq illit ikiuuterujussuaravit aamma qujanaq maani sofakkut issiaqataasinnaagavit. Suami tassa, qujanarlu. Qujanaq. Ikku. Ja. Tassa ilaquttarneq uteqqilaassuugut, soorunalimi ernivit, Larsip aamma inuulluaqqorusuppaatit. Qujanaq. Upernavimmiippugut massakkut. Hej, Rebecca. Eller mor. Moi, ja. Tillykke med den store dag. Mange tak. Det fortjener du. Værsgo. Jeg lærte dig først rigtigt at kende, da du mødte Torben i mine teenageår. Men du var god til at tage rollen som en mor og skabe en familie for os. Det har vi alle nydt godt af. Specielt Torben, som nød jeres indbyrdes støtte arbejdsmæssigt og i fritiden. Og I var på mange ferieture sammen, og ja, I havde mange gode år sammen. Det ved jeg, Torben, det betød meget for Torben. Mine børn, dine børnebørn, har også nydt godt af din aktive natur. Du har taget dem med til svømning og været ude og vandre med dem og taget dem ud og rejse og lært dem at sejle kajak, og det betyder meget. Og du har en god evne til at aktivere folk omkring dig. Man får ikke lov at sidde stille. Ja, jeg vil bare afslutte og sige tak for din kærlighed og din støtte. Qujan. Til mig. Det har betydet meget for mig og folk omkring dig. Det er du god til. Qujan. Illu. Ja, vi ses om et par uger. Ha' en fortsat god aften. Qujan. Illu. Nuann'. Larsi. Larsi oqarpoq. Qujamasuutigerujussuarlutit illit anaanarigamitit, toqqissisimasumik peroriartortissimagakku aamma meeraanut aanaalluaravit. Taamatut uia aamma uit Torbeni ukiorpassuarni ajornissinni pilluarsimagassi, qujamasuutigigaat. Suu, qujanaq. Ernutaq pingasunut meeraqarpoq Larsi, illit ernuttatit ilinnut qanoq ernutaqarneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa nuannertorujussuuvoq mikigallarmata assorujussuaq ilagisarpakka. Taavalu aamma soqutigisakka malillugit soqutigisalersoqatigalugit. Soorlu aamma imaattoq, meeqqat ikiortigini suleqatigisarpakka. Takutinniarlugit badmintoneriaqatigalugit, igaqatigalugit, nulaliaqatigalugit. Massakkut inuusuttorsuanngornikuugamik taavalu aamma ilinniagaqarlutik. Soorunami aamma allaavoq. Kisianni asaqaakka imaattoq nalunngilakka aamma eqqarsaatigisaraannga. Tassa suu. Aamma eqqarsaatigisarpakka nuannersuit. Ernuttat angut Sisimiuniippoq. Angut, ja, ja, aajuna angut. Suu. Inequnaq. Suu. Ilissi immikkut ataqatigiippusi. Suu. Qanoruna pigisaqartusi ilissi? Tassa uagut imaattoq aaqqatigilaartoruuvugut marluulluta piumasarsuarnik, tassa piumasaqatigiikkatta nulaliarneq, nalorujussuarneq. Taamatut imaattorneq tassa soqutigisarivarput marluulluta. Tassa suu. Taali. Nuanneqaaq. Tassa angut ernuttat aperinikuuarput erinnami nuannarisarnik kissaateqarnersoq. Tassalu oqarpoq korporpalaartunik nuannarisaqartutit. Suu. Suu. Soorlu aatsaannguaq korporpalaanngitsumik qitippugut. Kisianni taanna pitinnagu. Qinnuigilaassuakka ilummut anersaarilaaqqullugit pissutigalugu nuannaarutissarnik tunerusukkatsigit. Maannakkut ernuttat Christina aamma angut nassarlugu maanga isilerput. Hvor ligner jeres far? Angusisat. Ila angusisat. Tassa aamma takugakku. Christina, tikilluaritsi. Qujan. Angut, qujanarujussuaq illit akuersigavit. Illit pingasunngormalli ila toqqoqqalerputit. Jeg har i tankerne så langt, tassami eqqarsaatigisarpara assut. Ja. Ja. Sulerivit pingasunngormalli? TV-llunga. Angut. Aanaaralugu qanorippa? Ilo. Qanormaa, qallunaatut. Ja, qallunaatut oqalukkut sunaluunniit iluarisat. Det er bedre, så. Hvordan er hun som bedstemor? Virkelig dejlig. Ja. Så. Ja, det er okay. Ajunngilaq. Jeg har været i Ilulissat, så kan du huske, hente is, alle de der, i de mygge. Det er fint. Så spørger jeg Christine i stedet for Anna. Det er i hvert fald dejligt, du kan være her. Og det er dejligt, at du har været så modig. Fordi vi så ikke så meget i sommer, hvor jeg har corona, kan du huske det? Da han var her, ja, har jeg corona i sommer. I dag. Så det kunne søren. Så qanga kingullermik takuisi? Så, i dag. Men jeg kan jo ikke svare så meget, gå under, gå under, når man er der i manikkami. Så i dag, det er den i vaccine. Så, ikke? Så, så. Aamma ila pissanganikuuvunga TV-suumik. Så, så. Pikkorikkavi assut, naak alakkarpaamik studiet i Kristian. Det er da godt. Så, jeg er glad for, at du kom. Issiaqatigiilaarniaritsi. Christina, så vil jeg spørge dig, hvordan, jeg ved, hun er et stort forbillede for dig. Hvordan er Rebecca som Anna? Ja. Hun er, det er svært at sige, fordi hun er så meget. Ja. Hun har altid været et rigtig godt forbillede. Ja. Nu begynder jeg også. Ej. Siden jeg var lille, jeg har aldrig fået lov til at sidde stille. Der skulle altid være gang i den. Og så når jeg var ved at give op, så, altså, det er det, jeg har lært. Aldrig at give op. Ja. Fordi hun har altid skubbet mig. Ja. Så det har jeg lært rigtig meget af. Så det er jeg rigtig taknemmelig for. Ja. Tassa Christine oqaatigivaat Annaaralugu, uninngaqqusaarpianngillat, aalajuaannarput. Imaattoq suliassaqartuaannarput. Aamma. Strikke og gå ved. Tapersersuiuaannarput. Og vi skal svømme hele tiden i dag. Mange timer. Ved du hvad, Angut, nu kan du jo være hos hende nu. Hvad skal I lave? Vi skal bare på museet. 4 timer. Og spise godt i dag. Nerilluarlutalu. Naassutussuisi. Arlaannik. Ila, mamarisaannarnik. Mamarisaannatsinni taava. Taamaasilluni, det var dejligt. Det var rigtig god overraskelse. Suu. Anaana aperigatsigu. Qangami paasikunnera kingulleq. Nå, kina takorusussuaa tassami Larsikkut suleqatigut, taava oqarmat Angut. Aap. Aap, taava tassa Angut, det var dejligt. Piumammat. Nuannaarujussuarpugut. Jeg er glad for, du er altid velkommen hos mig i dag. Taama. Taama. Imaattoq. Unnuk naanialerpoq. Ila, massakkut anersaarsinnaalerpugut tassa. Suu. Pissangarujussuarnikuuvugut. Suu. Taakku nipilersuutit koorporpalaartut eqqaasakka. Taakkuninnga nipilersortoqalerpoq. Tassa massakkut una tigulaariarlugu. H.H. Suersaq Poulsen, Christian Aqqa Lynge, kiisalu Heinrich Kreutzmann Mørch, scenemut qaaqqorusuppakka. Ja, dejligt. Det er meget godt. Nu skal vi danse. Vi skal jo også øve os til konfirmation. Nu skal vi høre musik, og så kan vi slappe af. Så ja, det bliver dejligt. Så. Tassa taakkua Jambalaya, illit nuannarigakkit taanna atortussaavatit. Ja, Christine, det kan jeg godt. Rebecca, unnuk misigisarpassuit aqqusaagassarpassuit aamma neriuppunga soqutigisatit tamakkipajaarlugit aqqusaarsimassagavit. Qanoq misigisimavit? Uuma qujasorujorujussuuvoq aamma tupigusuttorujussuuvunga taamatorujussuaq sulisimagassaq uanga nalusaqqinnaanni ila, tupannarpoq aamma massakkut tupeqqavunga. Taasuu. Ajunngilaq, iiorarujussuat. Suu, nuannerpoq aamma, aamma takoqqillunga maaniiqatigalugu nuann. Maja kisianni, maja kittormi takkutissaaq ila. Suu. Suu. Massakkut tassa eqqissiivillusi najorsinnaanngorpusi. Suu, det var dejligt, suu. Qujanarujussuaq akuersigavit. Qujanarlu aamma uanga nuannaartippasinga assut. Aamma tulluunnaqaaq uangaalluni taamatut sunaaffa, taamaattoqarsimavoq tassami. Taamatut eqqarsaatiginngilluinnartarpara suliarisartakkakka. Tassa taakku ila inuit aamma naatsorsuutiginninngitsut, uummatigillutik taamatut suliniuteqartut nersugassaammata soorunalimi nersorusuppatsigit. Qujanarujussuaq. Ja. Rebekka pattaanniarsiuk. Aamma Angut. Okay. Linda Lyng. Tassa ilissi isiginnaartut, qujanarujussuaq isiginnaaqataagassi. SMS-imi eqquisut taalaassuakka. Thomas Enoksen Sisimiuninngaanniit 15.000 kroniinnakkavit pilluangaarit. Aamma Nikolaj G. Carlsen Upernavik Kujallermioq aamma illit 15.000 kroniinnakkavit pilluangaarit. Ja. Taava massakkut taakku 2 kroner ajunngitsuliornermi ingerlasussat eqqaajuakkakka. Isumaqarpunga pissusissamisoortut ilissi SMS-ertartut oori tunniussasi killiffia taalaassallugu. Tassa massakkumut 119.138 kronit meeqqanut inuusuttunullu ataatsimik peqatigiiffiannut, tassa Børnealliancemut ingerlassapput. Suli aallakaatitassiat qulingiluaapput, ilissi taakku aningaasat tunniussaraasi, naggaserutsigulu taakku aningaasat tamakkerlugit tjekkinngorlugit tunniukkumaarpagut. Qujanarujussuaq. Yes! Tassa 2 kroner maaniikkani naggataatigut amerlisarput. Ja, nipilersortussagullu piareeriarmata. Appinnissassinnik piareerpisi? Yes. Yes. Tallimanngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, tassani kinamita pulaartorissuarput. Takanna. Goodbye, Joan, me gotta go, me on my own. He got a call aboard the Perico down the bayou. He's the one, the sweetest one on me on my own. Son of a gun, we're gonna have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and filet gumbo. For tonight I'm gonna see a Jaramillo. Big guitar, big drum, me on my own. Son of a gun, we're gonna have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, filet gumbo. For tonight I'm gonna see my Jaramillo. Their guitar, fill fruit jar, and the gale. Son of a gun, we're gonna have big fun on the bayou. Thibodaux, Fountain O, this place is buzzing. Came to call to see him on the closing. Dressed in style to go home, why me on my own. Son of a gun, we're gonna have big fun on the bayou. Jambalaya, the crawfish pie, filet gumbo. For tonight I'm gonna see my Jaramillo. Dressed in style, fill fruit jar, and the gale. Son of a gun, we're gonna have big fun on the bayou. Let's hear some solo. Jambalaya, crawfish pie, filet gumbo. For tonight I'm gonna see my Jaramillo.